Bar ma tye i Oyam District man boma Grants tyen opong wiye woko ki pig wang ki dong kwo matek i kare ma kom lyel pa MP macon me Oyam North man Retired Colonel Charles Patrick Okello Ingola me odiko tyen oo paco nge a ki Kampala. Ma odiko kitelo en wa ito ki Kampala gange ma tye i Canja man nindo aryo me jwe miya abic i mwaka man. Lutela me Oyam District bene gubedo ka cokke madit me Lansa obedo onoko kulu pi neno kit me miyo worgi maggi ki bot lyel-li Colonel Ingola. Wakelo ripot mapol ki bot Solomon Okabo. We give you glory, and honor. Glory, we give you glory and honor. Glory, glory, we give you glory and honor. Welcome you in the name of our Lord Jesus Christ. We are going to have a prayer here, and the casket will move uh, to the ambulance where the body will be uh, transported to the council hall. To receive the body of our dear brother, father, and friend and colleague, Patrick Charles Okello Engola, whom we love, has fallen. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Almighty God, creator and preserver of all, the giver of life, who is the beginning and the end, who gives us life at your appointed time. Just as you've said in Ecclesiastes that everything has got a time, a time to be born and a time to die. You gave us Charles at a particular time to a family and to this country. He served both the family and this country honorably. We all hail from dust, and to dust we return. Lweny lweny maber. Fight a good fight. Lyet tutwal me neno akur ma lyet ma tye timme ma lubbe ki to pa Retired Colonel Okello Ingola. Ka ce ineno wan luo TV wabikelo boti ni yub man kore kore i ceng abicel ma nindo apar wiye adek me dwe me abic i mwaka man kit ma yeko baworo kwede kore kore atir i wan luo television.